Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Headlines mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. 26 o kaya 23 na persona gadan sa COVID-19 sa Bicol Region. Tulong aldaw na vaccination activity kan lokal na gobyerno kan Legazpi dinagsa nin mga nagpapabakuna para sa second dose. Sa lado nasyonal, Presidential Advisor Joey Concepcion nag-suwestyon na dahil na dapat magsairarom sa swab test ang mga turista na nagkaigwana nin 2 doses nin bakuna. Iba pa niya tong headlines, ngunyan pong aldaw, pansamantarang pinagsuspender muna kan Philippine Overseas Employment Administration ang pag-deploy ng mga nurses, nursing aides, asin iba pang nursing assistant sa ibang nasyon. Iba pa niya tong headline, 59 milyong Pilipino na ang nakapagrehistro para sa paaboto na May 9, 2022 elections. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Uminabot po sa 23 ang panibagong kaso ninagadan sa COVID-19 sa Bicol Region. Kunahin ini kinabibilangan kang 15 sa Camarines Sur, 2 sa Sorsogon, 5 sa Naga City, asin saro sa probinsya Canalbay. Susog ini sa report na linuwas kan Department of Health sa ibong nalado. Igamanin 23 na na-record na recoveries may kinaraman sa sinabi ng pangyayari. Sa ngunyan, ang Bicol Region na dagdagan nin panibago na 240, punain ang aktibong kaso uminabot sa 4,221, mantang ang kabilugan nasa 3,227 na. Sa ibong nalado, padagos pong nanginginutan mga tugang ang probinsya ng Camarines Sur may kinaraman sa pinakadakol na kaso din COVID-19 na aktibo. Ini po iguanan nin 1,131. Mantang ang Naga City may 938, ang Albay 567, Camarines Norte 203, Camarines Sur o kaya Catanduanes 103, Masbate 326, mantang ang Sorsogon 323. Sa ibong nalado ang Legazpi City igwangnin 561 na kaso na aktibo sa COVID-19, mantang igwa pang naka-record na 70 na sangunyan naka-isolate pa sa iba-ibang lugar kan Kabicolan na ali sa luwas kan o mga taga-luwas kan Bicol Region. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Mientras tanto, ikinaugma ni Alcalde Noel Rosal ang matrayumpong tulong aldaw na vaccination program kan lokal na gobyerno na ginibo sa LC3 o Legazpi City Convention Center kaduminaging simana. Sinabi ni Rosal na dahilan digdi ang lokal na gobyerno padagos na magmaliugot na maghahanap ng mga panibagong dagdag na vaksin pagkatapos na mismong ang mga persona nagdagsa sa sinabing lugar tanganing utubon ang ikadawang dose sa inda na inot ng nagibo kan mga nakaging aldaw. Sangunyan ang Legazpi igaman ki halangkaw na kaso nin mga halangkaw na numero kan mga nagresponde sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Mantang padagos pa na pinag-aadalan kan lokal na gobyerno kung anong klaseng bakuna ang pwedeng bakalon kay ni asin magamit na kan mga Legazpenyo sa mga maabot na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist,
Consult your doctor. Dagdag na report halid dyan sa luwas. Nasa linya si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Nagyuyugo-yugo na naman ang tulay sa Ubaliw, Pulangi. Kung matatandaan ini ang tulay na naging viral kay ito sa Facebook. Dahilan sa pigjakan ini sa irarom tinurukod dahilan sa pig-widening na portion kan tulay nagyayaya. Ang ginibo tinurukod ini sa irarom ni mga lansang nag-agi ang mga aldaw tal kumusta sa ngunyan nagyuyog-yug na naman ang tulay mantang ang pinagkasugpunan kan na nasabing tulay nag-uruldot ang mga lansang kaya delikado sa mga nag-araging motorista behikulos. Ang ginibukan DPWH kinudalan nin ribbon ang one lane na tulay kan tulay sa tuong parte kung going Naga ang tuong parte kay ni may kudal na nin ribbon para dahil na maagihan sa pagsabing baka yumaya ng padagos ang tulay dahil na ining na paramientras ngunyan pigpapaagihan sa mga magagabat na mga lunadan artikan na pagpasiguro. Dahil masabutan kung ano ang masunod na plano kay ni kana DPWH posible tukudan giraray ini sa irarom kangani na dahil madiretsuhan na magparayaya o kaya magyugo-yugo ang nasabing tulay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Mientras tanto, Department of Trade and Industry, Albay Provincial Office, sarado sa publiko. Pungo niya na aldaw. Detalye kay Ans Galero. Para mientras sa sarado muna sa publiko, ang opisina kan Department of Trade and Industry o DTI Albay, poon mo niya na aldaw. Susog sa impormasyong nakuha kan DZGB News, gikan kay DTI Albay o IC Provincial Director Dindo Napol. Sarado mo, isasarado mo na ninda ang sendang opisina. Ngunyan na aldaw Hunyo 7, 2021 sa kod sa mag-anunsyo giraray sinda na maibalik ini sa normal na operasyon. Daing ipinagunambitan na espesipikong rason. Nasambitan ng ahensya kung nata isasarado para mientras ini, alagad posibleng sa ini sa mga preventive measures ninda tangani na maprotehiran ang senda mga empleyado kontra sa COVID-19. Alagad daiman daw nin dapat na ikaadit ang publiko lalo na ang igwanin transaksyon sa indang opisina dahilan sa pwede man giraray sinda magtaon ng serbisyo sa paagi kan online services sa paagi man kan ro5.albay at dti.gov.ph on dti_albay at yahoo.com asin man ang sa indang Facebook page. Pero kayan, sinabi pa ni Nabol na ang isay man na may kaipuhang transaksyon o serbisyo sa indang opisina pwede man na magpasiring na sa mga negosyo center o kaya DTI Regional Office para masimpagan ang mga pang-iipo asin complaints kan publiko. Nagtaong asigurasyon ang opisyal na padagos sindang mataon ng serbisyo sa publiko maski na yaon pa sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Dagdag na bareta, Ans Galero, DZGB. Iba pa Ang niya to, baretang mga ini to. hatod sa Indukan. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Iba pa niya to ng mga bareta, mga tugang sa lado lokal sa ropong construction worker gadan. Pagkatapos sa saksakon, kansayang nakapasuhay dahilan sa manok. Lawrence Barcena sa detalye. Bangkay nang na-recover ang sarong construction worker pagkatapos na magsapar ininin mga saksak sa mga kamidbid kay ni kan mag-attend ini sa birthday party kan mga suspect asin makipasuway dahil sa sarong sulog na pambulang. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang biktima namidbida na si Julius Melgar Imora, 37 anyos may agom, construction worker na taga Purok 5 Barangay 2 EMS Barrio Legazpi City, na nailing ng bangkay sa maawot na lugar arani sa arong kan mga suspect na sinda Ruben Trapalgar E. Murillo alias Bobby, 40 anyos, saro man na construction worker, asin ang kaiba kanina 15 anyos na lalaki na at large sa barangay Banyadero. Na-discovery ang biktima na may mga manlain-lain na nintama ninlugad sa lawas. Susog sa agom kan biktima Hunyo 4, 2021 ang sa iyang agom asin ang aki kay ni na si Sir Ted J. Melgar alas 3 din hapon naghali sa indang harong para maki-birthday sa arong kan mga suspect
Asin Suaki, buminalik na sa ng alas 7 nin Banggi sa Saindang Harong para isumbong na sinaksak na ini kan sospek an sa iyang ama. Sa pagkataranta, puminasiring mismo ang agom sa dinumanan kan biktima, pero di niya na nailing an sa iyang agom, asin sarado na tulos ang harong kan mga sospek mantang nagsiselebrar kan birthday. Kasumbong man kan aki, mantang nag-irenoman kan nagsiselebrar kan birthday, nag-iwal ang biktima aligado asin na sospek dahil sa sarong sulok na pambulang. Dahilan kay di inagda ini sa luwas ang biktima, dara ni kansarong 15 anyos na lalaki, ang sulog, asin si Bobby, inayot sa pandok ang sospek, o kaya ang biktima, asin pigparataraman inininman lain-lain. Dahilan kay ni inikap kan ang biktima ni Bobby, nagkakapugulan na ang gamot asin tikap kan biktima, asin sinugo ining minor de edad na kumuha kay kutsilyo, asin digdi na ini sinaksak. Nailing man kan aki ang minor de edad na sinaksak manan sa iyang ama, duwang beses kan napupugulan ini kan saro man na sospek na si Bobby, asin duminalaga na ini sa day masabutan na direksyon. Ang kapulisan padagos pa sa pag-imbestigar kan insidente, asin pinagahanap pa ang mga suspetsado dahilan sa pinagsasabing iyo ang responsable sa bangkay o kaya pagkakadiskubre kan bangkay kan sarong construction worker na nailing ng dakol na tama sa lawas na mga sinaksakan. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 7:17. Iba pang mga bareta, masunod, makalipas lang po kani. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot.
Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint Consensus Pack, only 1050 SRP. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation. Technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus. In Barangay Peña Francia Daraga Albay. With providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. And here's our people's champ, Manny Pacquiao. Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak.
Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang bareta, mga punong barangay, naghigpit na sangunyan sa mga patupada sa takot kay Presidente Rodrigo Duterte. Al Armario sa detalye. Uminigpit na ngunyan ang mga kapitan sa mga patupada sa saindang nasakupan na barangay. Ini dahil kan kasuguan ni Presidente Rodrigo Duterte na aristohon ang kapitan kung madiskubreng may tupada sa saindang lugar. Magpoon kan pandemyang COVID, pinundo ang mga legal na pulangan kaya dahing ibang malibangan ang mga may hilig sa manok kundi tupada. Ang tupada parte kan kultura na turo kan mga Kastila na yuman ang nagiging hiling mo niyan kan iba na nagiging libangan sa mga barangay. Nadidibisilan ang mga barangay officials na masugpang ini asin sa ngunyan sinda pa ang tingigipit ni Presidente dahil kan mga nangyari na may nagagadan minsan sa mga pangdadakop kan pulis na may nananamay na sibilyan. Ang mga kapitan ko niyan talagang napapressure na puron ang mga tupada dahil sa patakot kan Presidente na posibleng sinda ang aristohon. Al Armario, DZGB. Ang baretang ini hatod sa indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Mientras tanto, poste Canal by Power and Energy Corporation sa Tabaco City naputol. Kotse sa tangod natugbok. Jomar Bien sa detalye. Sarong kotse ang natugbok na balda ang windshield asin dumidiretso ang poste sa may manibela ka nakalis na Sabado ka nabanggi matapos na maputol ang sarong poste kan apek digdi sa kahalabaan kan highway sa syudad kan Tabaco. Ang insidente nangyari pasado alas 7 ng banggi kung saan na sarong dump truck ang nag-agi sa National Highway alagad suminabit ang kaini sa wire kan internet provider na nakakutay sa poste kan apek matapos na magsabi tigdi nagguyod ang poste kan apek asin napaksing sa may kabangaan kung saan ang parting itaas iwan na hulog asin tuminugbok mismo sa kotseng nakaparada duman sa tangod kaini. Maswerte sana na ang driver kang kotse iwan na kababa na para magbakal sa sarong tindahan asin daing danyar doon na danyara na buhay sa naunang bita na insidente. Tulos man na nag-aksyon ng apek asin kan banking mismo ito iwan nag-overtime na sinalidahan ang napaksing na poste kung kaya nakabalik man ang serbisyo kang kuryente sa First District kan kamatangaan kan sa Barong Banggi. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Ang baretang ini hatod sa indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Knights of the Night Project Kandaraga PNP mas pigpapakusog. Renz Luna sa detalye. Mas pigpapakusog pa Kandaraga PNP ang proyektong Knights of the Night na kung saan na ini may objeto na bagronda ang mga kapulisan kaya ba naman ang mga opisyalis ng barangay maging man ang mga barangay tanod sa manalain ng mga barangay digti sa sentro Kandaraga. Kaso banggi sa paingero ti Lieutenant Colonel Bogard Araw ang hepe Kandaraga PNP pinanginotan ng pagronda kaso banggi digti sa mga barangay sa sentro Kandaraga. Ating katuwang naman ang mga barangay officials. Kasarabay naman yan pagronda sa mga barangay, nagkondukta man ng checkpoint, digdi sa sentro Kandaraga, tanganing mapreventaran ang mga kriminalidad na pwede mangyari sa palibot. Kasi pinagalaoman na sa ngunyan, talagang matindi ang koordinasyon, asing kooperasyon man kan mga barangay, aning marealisar ang naunang bita ng proyekto.
Kung mga tatandaan, pinuna ng Nights of the Night Project ang Daraga PNP. Kan mga nakaagi pang mga bulan na nganing mapreventaran na magkaiguanin mga kriminalidad asin magin man na mapugulan ang mga maraot na elementos na magibo ning maraot na gawe o gibo digdi sa banwaan kan Daraga. Magdagdag Bareta, Renz Luna, DZGB News. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Mga tugang, iba pa niya itong detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Liniputan po kang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa 7 aldaw ang quarantine protocol para sa mga Pinoy travelers na malaog sa nasyon na nakakompleto ng bakuna laban sa COVID-19 sa Pilipinas. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, sa mga quarantine facility manggidadarahon asin isisiraram sa quarantine asin istriktong babantayan kang Bureau of Quarantine kung magkakaigwasin na ng sintomas. Bako naman mandatory ang COVID-19 testing pag-abot digdi, apera lang kung may namatian sindang sintomas ang sarong individual habang naka-quarantine. Kasabay sa mga kwalipikado sa bagong guidelines na pinapasunod, iyon mga inbound travelers na naka-receive na ninduwang dose asin sarong dose para sa single dose vaccine. Kay puan man na masiguro ng bakunang itinudoksenda, yun may emergency use o compassionate special permit sa Pilipinas. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Gusto po mga tugang ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na dahin na magsirarong pa sa swab test ang mga lokal na turista o biyahero na kumpleto na kan bakuna laban sa COVID-19. Sigon kay Concepcion, dakulang bagay ini para sa mga domestic travelers na nagbubukas ng ekonomiya kung saan ang RT-PCR test sa mga nakakumpleto na ng bakuna pwede nang halion para makatipid man ang mga ini. Giniburi konsepsyon ang sinabi ng suwestyon patapos na pahaliputo na kang Interagency Task Force for the Management of Infectious Disease o IATF ang mga quarantine procedures sa mga international travelers na nakakumpleto ng bakuna digdi sa Pilipinas. Apera kay ni sa iyang sinabi na kinakaipuhan imbis daw na 10 aldaw gibuhon man na 7 aldaw ang quarantine kan mga biyahero na naglaog asin nagluwas sa Pilipinas basta digdi ini nagkakumpleto kan baguna bago sila nagbiyahe. Sinabi ni Concepcion ang pag-uronan pansiring na bagay kung paano magiging digital ang bakuna card para sa domestic foreign travelers para madali ining ma-verifyar. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, nagalangkaw po ang mga kahobinesan na naadik o nagkakawat sa online gambling. Kaya ini ang pinapa-investigaran ni Deputy Speaker kan 6th District Manila sa pagi ni Congressman Bienvenido Avante Jr. sa Kamara ang online cockfighting o e-sabong online, bingo, virtual casino asin iba pang internet gambling. Sayang sinabi na ang internet na nagkakaigwan ng dakulang access asin pwedeng patago na makuha kan mga mahilig magsugal kung kaya na impluwensyahan kay ni ang mga kaakian sa ngunyan lalo ng mga kahobinisan sa mga computer shops o magin si sa mga computer literate madari na pwedeng magamit ini. Dahil sa online o digital currency ang gamit sa pagposa sa online sa sabong, dakol di daw ang nagiging adik na mga teenager sa pagidin pagtaya. Dahilan kani sa tinaman doon na maskan mga minor de edad nagataya na sa sinabi ng online sabong dahilan para ang mga operators kan pagcore dapat na maghigpitig di asin magkondukta nin investigasyon. Mga tugang pansamantala po na sinuspender kan Philippine Overseas Employment Administration o POEA ang deployment nin mga bagong
nurses, nursing aides, as in nursing assistants sa ibang nasyon. Ini matapos na umabot sa 5,000 tulos ang annual deployment ceiling sa mga ini. Sigon sa POEA, Board of Governing Board Resolution number 17, Series of 2020, ang lifting kang memorandum asin kan temporary suspension para sa deployment kan mga nurses, iyang inot ng ginibo kan mga nakaging aldaw asin may ceiling sana o hanggan sana sa 5,000 ang dapat na mga health workers na magluwas sa nasyon. Alagad sa ngunyan, padagos na nagdirakol ini kung kaya kontrol na kan sinabi ng opisina de gobyerno. Ang mga healthcare workers daw kinakaipan unang isyuhan insan ng corresponding overseas employment certificate asin tutugutan sana na makaluwas sa nasyon sa saindang overseas para sa saindang overseas employment kung klarado ang gabos. Mga tugang uminabot po sa 59 milyon na mga Pinoy sa nasyon ang nakarehistro na o kulang pa nin 2 milyon para sa target na 61 milyon na botante para sa May 9, 2022 national and local elections. Nag-aasa si Commission Election Director James Jimenez na maabot nindaan sinabi ng target maski may 4 na bulan na sana bago mag-abot ang deadline na ipinagtalaan para sa registration period para sa September 30, 2020 o 2021. Sa ngunyan, padagos ang pagigibon ng satellite registration para dakol sindang botante na mai-rehistro. Target manindan na makapagdagdag nin mas dakol na mga satellite registration sa Metro Manila. Asin limitado ini sa mga ibang lugar na karakol asin nalangkaw ang kaso nin COVID-19. Partikan pag-iingat. Oras sa Pilipinas, mga tugang alas 6 o kaya alas 7:35 na. Ang masunod pong mga bareta, mga tugang hali dyan sa Pag-asa Legazpi. Kasabay ang kamugtakan kampanahon si Michael Francisco. Southwest monsoon, ang tinatawag nating habagat, ang nakaka-apekto sa Luzon. Samantala, Intertropical Convergence Zone, ang tinatawag nating ITCZ, ang nakaka-apekto sa Visayas at sa Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pagulan o pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog kanluran hanggang timog amigiran na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seabirds ng Bicol region. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 32 degrees centigrade. At yun nga po, noong Biyernes po, June 4, nag-declare na po tayo ng onset ng rainy season. At so start na po ng rainy season natin associated with Southwest monsoon. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Mga tugang isanong nadangog ang DZGB Bareta Alas 7 ngunyang pong aldaw ni Lunes, Hunyo 7, 2021. Sa pangaran kan mga pag-iriba, hali po dyan sa luwas. Iyan ang DZGB Bareta Alas 7. Salamat po kasi ng pagantabay. Ang hapot, masunod na. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na. Pagkalipas lang kainin. Ang bagong jersey, may bagong tapang! Stanley, Ringo! It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die! Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers.
Para makita ang mga project sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo.